chini dolo phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bharat Mata ki. Jai. Bharat. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. Hambai jotono tei bisi kwtalni jotono chobani chibai. Tini chwng oro chini election party office, kwtal party office o IPFT tei Tipra Mothani wngwi oro joining khlaikha. Chini IPFT ni Vice President Bir Bahadur Jamatia tei bo Amarpur RD block ni bo Vice Chairman. Tei chini Tipra Mothani Amarpur RD block ni under ni Youth President Jiten Jamatia. Tei chini IPFT ni Advisory Board ni member chini ayong, tei borokni kwbangma dol tongo. Oro je chini Kendra Committee ni je leaders rok tini oro tini borok join khlaikha, limited leader. Phiyaba borokni under o 5000 ni above, sorry, 500 ni above borokni logi o members tongo. Borokno chwng local o twlangwi borokno join khaironai. Hingke borokno tini chwng kha bai khuk bai khlaiwi oro party office o chwng borokno yachaknai nakha. Tini tei bwswng oro chini leaders rok tongmani tongmani, minister rok tongmani tongmani, kintu 4ta o wngkha khe cabinet minister, cabinet meeting start wng thangmani bagwi chini minister rok oro kwrwi kha. Tei borok bahaini late khe sokphaikha, 3ta time o chwng oro rego joining tongmani tongmani, borok 3ta o sokphaimani, 4ta sokphaimani bagwi. Tei bwskangni salo chwng teibo omo hai khlaiwi BJP o chwng brung brung khe joining manai. Tamni wngkha khe chwng jotono sai mano je Modi ni netritwo o India ha bahai khe tabuk cholwi tong. Every state Modi ni leadership o bahai khe bo sabka sath sabka vikas tei jottoni bagwi sushason, sushason mane tama je jaga good governance tongo, or jaga borokni santi tei nirapotta tongo. Borokni santi tei nirapotta ni jokhon obab wngo, aphuru no bibinno dabi phaio. Kintu santi tei nirapotta protiti nagorik jodi mankha hwnkhe aro only development ni bagwi se borok khabrungo. Hingke aro chwng nukha Modi ni netritwa dino 5 years, 2 bosor corona virus ni ulo o chwng nukha je joto jaga o no antim bekti ni hoite kuchuk mohol tol jora Modi jotono rom tlangnani bagwi bo nijeni protisruti boddo, bo Tripura no sago super state rwnai, separate state rwya hwnwi. Aboni bagwi no Tripura no boni specific je boni project, boni kaisa naharmung, boni ideology, boni tei boni commitment, abono chwng bwskango charwi tisanani bagwi no chini dopharok teibo brung brung khlaiwi BJP o join khlai tongo. Hingke abo hai khe tei bwskangni salo chwng jotono jati, jonojati jotono chwng manai, tei bwskangni 2023 o tabuk chwng sago double engine, not double engine, tak triple engine choli tongo. Bahai khe ang kha khe kendro sorkar bo chini yago, state government bo chini yago, purosabha bo chini yago. After 2023 ni election ni pore wngkha khe ADC bo chini yago phanai, aphuru khe four engine chaka gurinai. Aphuru jotono Tripura teibo development wngnai, kona kona jeta baki tongmani jotono development wngnai, borok je jaga development wngnai, je jaga o good governance wngnai, aro borok rokni safe security guarantee wngnai. Aboni bagwino BJP no hamjagwi jotono chwng tabuk dol dol khlaigwi BJP o joto join khlai. Jotono hambai, ang kha khaigwi bisi kwtalni jotoni hamari, tei chini kha khamai yaphuru chini NC sir je 1 tarikho thwimani ulo khoroksa chini IPFT Vice President Bir Bahadur Jamatia और Vice Chairman also Village Committee का और तिपरा मोथा का यूथ, हाँ, Block Vice Chairman, Tipra Motha Youth President Jiten Jamatia, IPFT का Advisory Committee का Senior Person Member और IPFT का केंद्र कमेटी का मेंबर, आज 12 टीम लेकर उन लोग वहाँ पे ज्वाइन कर रही है BJP party office, election office में। जितना भी सारा टीम है वो लोकल में ज्वाइन करना है। आज पार्टी ऑफिस में उन लोग ज्वाइन कर रही है जो central main committee का लीडर। तो ये कमेटी का लीडर हम वहाँ पे हम मौजूद थे। इन लोगों को हम बीजेपी का बैनर लेकर, बैनर का अम्ब्रेला में हम वहाँ पे ज्वाइन हो रहा है। तो हम लोग यही मैसेज है, बीजेपी का सबका साथ सबका विकास का जो नारा है वो सारा इंडिया का साथ साथ त्रिपुरा में भी सारे कोने कोने में अभी स्पीड बढ़ रही हो और आने वाला दिन में और भी वैरायटी जो पार्टी है, रीजनल पार्टी हो, नेशनल पार्टी हो, जो भी पार्टी हो, बीजेपी में ज्वाइन करना वाला है। तो आज यही मैसेज है, बीजेपी सबका साथ सबका विकास 2023 में और भी speedily, not only double engine, four engine चक्कर घूरने के लिए तैयार है। ये माहौल आज से नहीं, पहले से बन चुका है और आज भी ये प्रूफ दे रही है। तो हम लोग उन लोगों का मुख से सुनेंगे क्यों बीजेपी में ज्वाइन कर रही है आज। मैडम, टोटल कितने लोग? टोटल टीम उन लोग का 500, 500 ज्यादा है, लेकिन उन लोग वहाँ पे ऑफिस में सिर्फ सेंट्रल लीडर हिसाब से उन लोग ऑफिस में ज्वाइन किया और बाकी लोग सब 2 दिन की बात, 2 दिन के बाद हम लोग लोकल में उन लोग को ज्वाइन कराऊंगी। Thank you. 500 ज़्यादा है, लेकिन वो लोग वहाँ पे ऑफिस में सिर्फ सेंट्रल लीडर हिसाब से वो लोग ऑफिस में ज्वाइन किया और बाकी लोग सब 2 दिन के बाद हम लोग लोकल में उन लोग को ज्वाइन कराऊंगी।